Mũtongoi TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũ nĩ 5, mweinĩ wa 6, mwakanĩ wa 2025. Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo. Tũnengelele maũvoo ala twakũmbanĩsya kuma vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na nthĩ yonthe. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Terry Mwende alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu nĩ maũvoo amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na DP Kindiki kũvũthĩĩsya atongoi ma ũlei, aiweta matwaĩĩsye ũteti wa mwaanĩko na ũkavila. Mũnini wa ngavana Masakũ Francis Mwangangi kũmũkany'a MP Makau kwa kũvũthya Kalonzo. Amwe ma ma MCAs mbungenĩ ya Masakũ kũtũla mũtĩ Spika Kiusya kwa ũthũkũmi mwonzu. Na mũnini wa President kwathana silikalĩ nĩkũminĩĩa kĩao kya Enzio na kwĩkĩa malelũ kauta lami. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye na no tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Watũma ũtũmani vo, ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye ũnengete mawoni ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩthĩwa ndiũsomea. Twambĩĩe, mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwavũthĩĩsya ũteti wa atongoi ma ngalĩko ya ũlei, aiweta ta mate na kĩndũ kya vata kya kũmũtethya mwene nthĩ eka kũvuĩa ũteti wa mwaanĩko na wa kĩ-mbaĩ. Aineenea kĩsionĩ kya Kaiti, kauntinĩ ya Makueni na Nzombe Kitui East, syathĩnĩ sya mũsango kwa makundi ma amwaitũ, Kindiki nĩwenda Akamba maiketĩkĩle kũlikw'a ũtetinĩ ũũ, aiweta kĩla mũtongoi akoonany'a ũthũkũmi wake ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte, na vau nĩvo mwene nthĩ ũkatw'a sila ĩũlũ wa nũũ ũkwenda kũsakũa, ĩndĩ kwa oyu nĩ ĩvinda ya kũthũkũma na ti ĩvinda ya siasa. Livota witũ mũndũ wĩ Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩwendee na kũua ngewa ĩsu na yavya, nĩngwĩtha ndiũnengeleelya yo. Tũsonge na mbee. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi Kilonzo, nĩwamwenda mũyumbe wa Mavoko ũla nĩ Patrick Makau aeke kana ethĩwa ena thĩna na mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka ekale nthĩ nake na kwĩelesya vandũ va kũmũsũngĩa kwĩsĩla kwĩ aandĩki ma maũvoo. Mwangangi ĩngĩ nĩwakany'a amũika ala waweta ta methĩĩtwe maitũmwa kũvalaany'a mbũmbano sya atongoi angĩ kana kũĩvwa matwaĩĩsye maandamano kĩsionĩ kĩu kya Mavoko. Mwandĩki witũ wa maũvoo Angelina Musee nũkũelesya. Aineenea kyathĩnĩ kya mũthenya wa mawĩthyũlũlũko kĩla kyatwaiwe Athi River, ũkamba wa Mavoko, Mwangangi nĩwoneka kũmũsũngĩa mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩu, Patrick Makau, ĩtina wa kwĩthĩwa anamũtũlĩe mũtĩ mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka na ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kavindanĩ kala manatwaisye ũmbano kĩsionĩ kĩu, vala Mwangangi wamwenda kwĩkala nthĩ na Kalonzo ethĩwa vena thĩna mavikĩĩe kũneenany'a. You know my position when it comes to your local MP here. I want him to come back to Wiper. Sitaki apotee na huko, hiyo direction anapitia ni ya kupotea. Aache kujibu Kalonzo na Gachagua kwa magazeti ama kwa vyombo vya habari. Ikiwa ako na issue, aende akae chini. The only thing ile nimesema, let him come back. Hiyo direction anaenda, ataenda akiendanga. Hiyo si, hiyo ataenda akipotea. Mwangangi ĩngĩ nĩwamũtũla mũtĩ Makau kwa kwĩthĩwa atonekaa mbũmbanonĩ sya kyama kĩĩ, yĩla mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka watambũka Mavoko vala waweta kana kũthi ũtee na mĩao ya maũndũ ma syama sya kĩũteti ti waĩlu. Haiwezi kuwa, na nimeona whenever our party leader is visiting this county, mheshimiwa hapa anapotea ama ako na sababu ya kuto attend. Juzi tumekuja hapa, amekuwa hapa, akaonyesha a lot of disrespect. We have Political Parties Act ambayo inasema ukionyesha nia ya kuassociate na chama kingine isipokuwa ile ilikupeleka mahali ilikupeleka, wewe you are deemed to have gone. Sasa yeye, wakati party leader anakuja hapa, tunakuja hapa sisi zote, hakuji. Nimekuwa hapa na party leader, nimekuwa Mlolongo na party leader, nyinyi mnajua. Party leader amekuja Machakos Town, ametembea kaunti hili. Hakuji, anamaanisha nini? He want to show the world that Kalonzo is not in total control of this region. Hiyo haiwezekani kisiasa. Hiyo haiwezekani. We want him. We want him to come back, ama aende akiendanga. Hatuna shida na hiyo. Ĩngĩ Mwangangi nĩwakany'a amũika ala waweta ta meũtũmĩka naĩ kũvalany'a mbũmbano sya ndongoi ingĩ kana kũĩva kũtwaĩsya mĩatĩanĩo kĩlionĩ mbunge kĩu. Before nitoke ofisi, nimeambiwa ametuma vijana hapa. Ati nisikuje hapa, ama gavana asikuje hapa. Hao vijana wametumwa, si wakuje niwapee nafasi sahi. Tuangalie hayo mambo. Na tuheshimiane kama viongozi. Paying people to demonstrate ati simply because Mheshimiwa Kalonzo and Gachagua came around here. Si ulipe kila siku. Bado ikiwa utaenda, utaenda. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ma kaunti ya Kitui kana silikalĩ nĩĩvathĩte silingi milioni 150 sya kũminĩĩa waki wa kĩao kya Enziu kĩla kĩ wodinĩ ya Nguni Mwingĩ ya Katĩ, kĩao kĩla kĩminĩte mathayũ ma ene nthĩ aingĩ ĩvindanĩ ya mbua. Aineenea kĩsionĩ kya Nzombe, Kitui East, kavinda kala watongoesya kyathĩ kya mũvothi wa kũkĩlya amwaitũ, Kindiki ĩngĩ nĩwathana kana malelũ kauta Ũkamba nĩmekwĩkĩwa lami ta lelũ wa Emali Ũkĩa kauntinĩ ya Makueni, lelũ wa Kyũlũnĩ Nzombe Mwĩtĩka, na kũminĩĩa lelũ wa Kibwezi Kitui Mwingĩ, na ũla wakwamie sokonĩ wa kwa Sikũ Mwingĩ West. Onesmus Kyalo nĩwatinda Kitui East na atũmbanĩsya ĩlivoti. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwamekĩĩthĩsya ene nthĩ ma Kitui na mũno ala matũmĩaa kĩao kya ũsĩ wĩ mũisyo wa Enziu kũminũkĩlwa kwa kĩao kĩu kya ũsĩ ũsu wa Enziu kĩla kĩ Mwingĩ ya Katĩ na kĩla kĩkwamĩte kwa ĩvinda yasa ĩtina wa kũaa ene nthĩ mbee wa 30. Kindiki athana kĩĩ ĩtina wa kũvika kauntinĩ ya Kitui nthĩnĩ wa sub-county ya Sombe ĩla ĩ Kitui East nthĩnĩ wa kyathĩ kya umya wa kũkwata mbau ikundi sya amwaitũ, vala aweta silikalĩ nene nĩvathĩte silingi milioni 150 sya kũminũkĩlya kĩao kya ũsĩ wa Enziu. Huko Mwingi Central kuna ile daraja ambayo imechukua maisha ya watu wetu wengi, Enziu. Ĩmũnĩsĩ Enziu Bridge, serikali imetoa 150 million ya kujenga na kukamilisha hiyo daraja ili watu wetu wawache kupoteza maisha kwa sababu ya hiyo bridge. Kuna siku hapo tumepoteza watu wengi zaidi ya 30. So we are hoping in the next few months tutakuwa tumekamilisha hiyo daraja. Kindiki akwatĩanĩte na atongoi kuma vaa Ũkamba, vala weta silikalĩ ya oyu nĩendee na kũthũkũma ene nthĩ, na mũno vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, vala weta ene nthĩ onthe ala manenganie mĩũnda yoo no kana kwathũkĩa waki wa lelũ wa Kĩtui Kibwezi kũseũvw'e, nĩmeũkwata ndĩvi syoo kuma kũla kwĩ silikalĩ nene. Wale ambao walihusika, mashamba yao yaliguswa na hiyo mradi ambao ni barabara ya Kibwezi, Mutomo, Kitui. Barabara imejengwa na serikali ya Kenya kwa takriban shilingi bilioni 8.9. O na wĩ o vo nĩwaweta malelũ kauta kuma Ũkamba ala mate na lami ta ũla wa Kyũlũnĩ, Sombe kũthi Mwĩtĩka, Ũkĩa kũthi Emali kwa kauntinĩ ya Makueni, na kũminũkĩlwa kwa lelũ wa Kitui Kibwezi ũla ũkwamĩte kĩsionĩ kya kwa Sikũ Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua, nĩwaweta kana matukũ 27 akethĩa ayĩte contractor no kana kwambĩĩsya kwĩkĩa malelũ asu lami na kũminũkĩlya ala makwamĩte. Wangapi wanajua hiyo barabara ya Sombe Kyũlũnĩ? Habari njema ni kwamba tarehe 27 mwezi wa 5, barabara ya Sombe Kyũlũnĩ imetangazwa. Tunangojea sasa kuipatia kandarasi. Mimi mwenyewe ndiye nitaleta mkandarasi hapa. Na tutakuja na huyu Nimrod na viongozi wa Kitui County. Kuna barabara ingine inasonga hii huko upande ya Mwingi, ikienda huko, ikienda upande ya Tharaka huko. Ilikuwa imekwama ile pale Kamuongo, ikienda Kanduiwa, kuna section hapo ilikuwa imekwama 13 kilometers. Pia hiyo imetangazwa 27th of May. Pia tutarekebisha hiyo section ili tuhakikishe there is connectivity. O na wĩ o vo, mũnini wa mũsumbĩ nĩwakũnĩa maleva ũthũkũmi wa silikalĩ ya oyu ĩiweta nĩtheetye ngalama sya mĩkalĩle, vala wete kuma nthĩ ya Kenya yakwata ũkũno wa ũwau mũisyo wa corona, ũkwati wa nthĩ ĩno nĩwatheeie mũno, na ta silikalĩ nĩmaendee na kũtata no kana ũkwati wa nthĩ ĩno wambate ĩngĩ. Lakini Mungu ametujalia vile uchumi umeanza kuonyesha dalili ya kudhibitika kidogo. Sasa tuko na pesa ya serikali ya kutosha ya kufufua barabara zilizokwama na kujenga barabara mpya. Atongoi kĩvathũkany'o kuma Ũkamba na ala metambanĩtye mũnini wa mũsumbĩ nĩmakathie ũthũkũmi wa silikalĩ ya oyu na kwathana kũthũkũma na silikalĩ no kana isio sya Ũkamba ikwate maendeeo. Mimi kama Nimrod, watu wangu wamenipea ruhusa ya kufanya na William Ruto na Mheshimiwa Kindiki. Tuko na Technical Training College pale, najua tulienda na wewe. Tuko na Huduma Center hapa imeisha, ni kuequip. Tuko na Medical College huko Mutitu inaendelea. Three super projects ambazo itabaki na watoto wetu kuridhia na kuendelea na maisha zao. Tulipoenda pale Ikulu, tukiwa na ma-MCA 44, tulikuja huku tukaanza kupatia vitisho. Sasa mimi nikaambiwa nitatolewa. Lakini mimi nikasema, kuenda venye kutaenda, lazima tuunge serikali iliyoko sasa mkono, ndio iweze kufanyia watu wetu kazi. Kwa hivyo, ma-MCA wengi wa Kitui County Assembly, na mimi nikiwa hapo, tumeamua ya kwamba tutaunga mkono President William Samoei Ruto na timu yake aweze kuleta maendeleo Ukambani. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ twĩtiana na Onesi, ũmũnthĩ nĩ mũthenya wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Ene ianda kĩvathũkany'o ma maũndũ ma mawĩthyũlũlũko na atongoi va Ũkamba nĩmakwatĩanĩa na nthĩ yonthe kũtanĩa mũthenya wa mawĩthyũlũlũko nthĩ yonthe, vala mwolooto mũnene wa mwaka ũũ nĩ kũkitana na ũtũmĩi wa plastic. Aineenea Athi River kyathĩnĩ kya kũtanĩa mũthenya ũũ, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi Kilonzo, nĩwakany'a ala methĩĩtwe maithokoany'a ũsĩ wa Athi. Kavindanĩ kau, ene ianda angĩ ma mawĩthyũlũlũko matongoew'e nĩ mũnini wa komishena wa Kibwezi, Agnes Maswai, maineenea kyathĩnĩ kĩngĩ ta kĩĩ kũya Kibwezi, nĩmathingĩlĩĩla kĩthito kya kĩla ũmwe, na mũno mũno maũndũnĩ ma kũtũũsya kĩko kĩkonanĩtw'e na plastics masokonĩ na mĩsyĩnĩ, vala matalany'a matambya ala mosetwe na mawũmũ ala mevo. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya livoti ya mũthenya wa mawĩthyũlũlũko. Oneenea kyathĩnĩ kĩĩ na kĩla kĩatwaĩtwe kĩsionĩ kya Athi River, mũnini wa ngavana kauntinĩ ĩĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nũkũweta vena vata wa kũthesya na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko no kenda kwĩkala nthĩnĩ wa mawĩthyũlũlũko ala maĩle. O ta ũu aweta ũsĩ wa Athi ta wĩthĩĩtwe kwĩkw'a kĩko vala wakũlya thĩna ũũ kũthĩnĩkĩwa na vala kĩko kĩĩ kwĩanana nake kĩetete mowau kĩvathũkany'o kĩsionĩ kĩĩ. Kuna shida kubwa ya kansa katika katika kaunti hili letu. Sana sana ukiangalia ni mahali hii mto ya Athi ambayo imepitia. So tuangalie juu chini tuone ya kwamba maneno ya polluting our Athi River at least imeshughulikiwa. Lakini mzee wa governor, kuna ile team imeteuliwa iketi chini ione ya kwamba all those polluting our environment, including our Athi River, including hii canal from EPZA, tuone ya kwamba tumeshirikiana ndio ikuwe as clean as possible. Nako sub kauntinĩ ya Kibwezi na Makĩndũ nĩ kana Assistant County Commissioner wa Kibwezi Agnes Maswai na mathi mũtembei wa mũvea wa Fadhili Trust nĩmathingĩlĩĩla kĩthito kya kĩla ũmwe na mũno mũno maũndũnĩ ma kũthesya kĩkonanĩtw'e na plastics masokonĩ na mĩsyĩnĩ vala matalany'a matambya ala mosetwe na maũmũ ala mevo. Kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanatunza environment yao. Kwa hivyo tungependa kuhamasisha wananchi siku ya leo kwamba waweze kutumia hizi plastiki kwa njia ambayo inafaa, waweze kuzitumia tena na tena, ile kitu ambayo tunaitwa recycling, na waweze kuzitofautisha wakati ambapo wanatupa takataka. Kibwezi West twĩ na mũradi wa wĩtwa Nature Positive Food Systems, na mũradi ũũ nĩ wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kũ make sure andũ mena lĩu mĩsyĩnĩ wa ũtũmĩa na no mate. Kwoou twĩ na maũndũ ma kũvanda mĩtĩ na mĩtĩ kwa wingĩ. Sub-County Administrator wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua Bernard Nzomo oneenea sokonĩ wa Mũkũyũnĩ nake nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Makueni ta ĩkĩte mawalany'o ma kũthesya kĩko masokonĩ na mawalany'o ma kũendeea kũsomethya ene nthĩ nĩmekĩtwe. Kũtũmĩa syĩndũ ila syatũmĩawa tene ta syondo ĩla mekũua syĩndũ syoo, nĩ kana wĩthĩe wakĩtũmĩa no ũtũmĩe ũla ũngĩ, na ũkethĩa ũtũmĩi wa syĩndũ sya plastic nĩwathela. Nĩtwĩthĩĩte tũimamanyĩsya ũndũ wa kwĩthĩwa na kũndũ kwa kũia takataka woo, nĩ kenda tũkĩthi tũkĩmosea kĩla mũthenya kwa mĩthenya 6 kĩla kyumwa. O kavindanĩ kau nayo ikundi ĩmwe ya bodaboda kũũya Matungulu nĩyatwaisye ĩseso ya kũthesya soko wa Tala, na vala moneena na Mũtongoi TV maweta kana kĩeleelo kĩoo kĩnene nĩ kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa mowau na kwĩkala mawĩthyũlũlũko matheu kwa kwĩthĩwa kĩko kingĩ kĩnyaĩĩkaa masokonĩ, ũla nĩ mũisyo kwĩ ũima wa mwene nthĩ. Nina ũmĩkwata moko, Tala tĩthi vaasa mũno, nũndũ yu tũkĩte kĩwango kya kwĩthĩa tĩ town ta ila ingĩ. Kwoou nĩvoya wĩse ĩthĩa kĩla mũndũ we nĩweekasa o ũndũ tĩkasĩte. Kwĩntha na yĩsilya ya kũthesya soko wa Tala, nĩ kwĩntha kwĩna mowau maingĩ na kwĩna ĩko ingĩ kũu sokonĩ ya Tala. Na ithyĩ mwene tũkaema kwĩtheesya Tala, twĩseteela atũi moka ũtũtheesya. Kwoou kyo tumi twosie ĩtambya yĩ ta twĩ kĩkundi kya garbage collection Tala, twamũa tũ cooperate na andũ ala angĩ o kũla meũthesya, nĩtũthesya kũu, nũndũ vai mũndũ wesa ũkatũthesya eka ithyĩ ene. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Twĩtiana na maũndũ ma mawĩthyũlũlũko nĩ kana mbee wa ene nthĩ 63,000 kauntinĩ ya Makueni na Tana River nĩmeĩkwatiw'a kũtetheka na ũmanyi vamwe na mĩio ya kũthĩnĩkĩa mathĩna ma ũima wa mwĩĩ ala makonasya, kana ala mokanasya na ũvĩndũku wa nzeve. Ĩkundi ya Prudence Mwamba na ĩla ya Mũsalaba Mũtune nĩmambĩĩisye walany'o wa kũtetheesya syana na amwaitũ ala makũnĩkĩte nthĩnĩ wa kaunti ii ilĩ, walany'o ũla ũũtũmĩa kĩmanza kya silingi milioni 12.91. The front lines of this crisis, with vast arid and semi-arid lands, we have become acutely exposed to the shocks of a changing climate. Droughts and floods are no longer rare occurrences. They are regular, devastating events that leave a trail of health emergencies in their wake. We have seen the resurgence of diseases like cholera, measles, and polio, and a surge in malnutrition, especially amongst women and children in arid and semi-arid counties. Food insecurity, disrupted livelihoods, and population displacement now define daily life for too many people. This is why today's launch is more than a project announcement. It is a rallying call for sustained community-led action. With the support of Prudence Foundation, we are embarking on an intervention not designed to be another donor-driven initiative, but a sustainable model for community resilience. We want to equip the most vulnerable children and mothers with the knowledge and tools to navigate the health challenges brought about by climate change. This initiative will directly benefit 63,842 individuals, including 14,048 children under 5, 27,692 primary school-going children, and 22,102 women of reproductive age in Tana River and Makueni counties. The core of this project lies in education and empowerment. By working with schools, we will teach children to identify and respond to climate-related health issues such as heat stroke, malaria, and cholera. They will also receive training in basic first aid, empowering them to be first responders in their communities. Furthermore, the installation of water purification systems and rainwater harvesting initiatives will ensure that schools have access to clean water, a basic but critical resource for preventing waterborne diseases. Livoti ĩsu yĩtũtũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo o mũkuvĩ, na ndaendete ũthyũmũonĩ maũtũmani. Mũtongoi TV, woni wakwa nĩ kana andũ ma Kitui makĩtie ũkengwa nĩ Kindiki nũndũ nĩtumasya koti na nĩ haki yitũ kũetewe maendeeo. Nĩ Paul Ndunda kuma Masinga nĩ kauntinĩ ya Masakũ. Asu nĩ maũtũmani ma 23915, na ndisisya ngalĩko ya YouTube o maũtũmani mavũthũ. Ve mũndũ kwasya etawa Francis, mawathano ma silikalĩ no siasa maikamina mĩradi ĩsu kũka Ũkamba kwa Kindiki nĩkwĩthĩwa mekĩa Kalonzo, lakini mesemba meũngama. 2027 nĩ Kalonzo, wapende wasipende. Na ĩndĩ nenge woni waku ĩũlũ wa ndambũka ya Kindiki vaa Ũkamba, kũya Kitui East na Kaiti, na ũnĩ e Masakũ na aũke aisyoka ĩngĩ asyoke Kitui kũya Mwingĩ. Kwa woni waku, mawatho asu maathanwa nĩ Kindiki kana silikalĩ nĩ kwĩka kwaka kĩao kya Enziu, kwĩkĩa malelũ lami, ũyona nĩ mekwĩanĩa? Mawatho ma silikalĩ Ũkamba nũkwona ta mekwĩanĩa, nũndũ ona vau ĩtina kwĩ mawatho manenganiwe. Ndũkathi vaasa, maũvoo mbeange nĩmokĩte. Vilingi wa maũvoo. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ ona wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona eng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa, City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Kalivu nĩendee na kũmanyĩthya, na tũtanamba ũsonga mbee ũtũmani ũmwe, ve mũndũ kwasya, Erastus, ũũ nĩw'o wĩto ũtao wakwa kwa ũla MCA mwolote na kyama kya Wiper, na ũla ũnanyamaiw'e e mathikonĩ ma ngoo wake nĩ imwana ila inatũmĩtwe nĩ MP Mbithuka Mbai athatye ĩkoani kotinĩ kwa Mbai, na ĩndĩ wĩkũwetekana kana imwana isu inatũmĩtwe nĩ Mbai, vai na ũkũsĩ wa w'o kana inatũmĩtwe nĩwe. Tũsyokele livoti nĩ kwathie kana nĩngũsomea yo nĩ yavya mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwavũthĩĩsya ũteti wa atongoi ma ngalĩko ya ũlei, aiweta ta mate na kĩndũ kya vata kya kũmũtethya mwene nthĩ eka kũvuĩa ũteti wa mwaanĩko na wa kĩmbaĩ. Aineenea kĩsionĩ kya Kaiti, kauntinĩ ya Makueni na Nzombe Kitui East, syathĩnĩ sya mũsango kwa makundi ma amwaitũ, Kindiki nĩwenda Akamba maiketĩkĩle kũlikw'a ũtetinĩ ũũ. Aiweta kĩla mũtongoi akoonany'a ũthũkũmi wake ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte, na vau nĩvo mwene nthĩ ũkatw'a sila ĩũlũ wa nũũ ũkwenda kũsakũa. Ĩndĩ kwa oyu nĩ ĩvinda ya kũthũkũma na ti ya siasa. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya ĩ livoti. Mũnini wa President Kithure Kindiki, Mũkũyũnĩ kaunti ya Makueni, ndanenda kũmũnenga nzeve ũla waĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua. Mbee akĩmũweta ta mũteti usĩwe nĩ numano na ngavano ũla ũte ndaĩa ona vanini kwa kĩla mũndũ. Kuna viongozi wanatembea kila mahali wakitukana viongozi, wakitukana wananchi, wakipiganisha nchi, wakiongea mambo ya hatari na kuleta mambo ya wasiwasi baina ya wananchi. I want to assure you, as the Deputy President of Kenya, God loves Kenya so much, and the government will do whatever it is to make sure our country is stable and safe today, tomorrow, and forever. Kindiki nĩwakany'a Kalonzo ekĩkwatĩana nake nũndũ o ũndũ ũkũuma andũ, now'o nake ũkesa kũumwa. Tusichochewe kuleta chuki ya ukabila, kwa sababu sisi ambao tuko hapa Kibwezi na Kitui na Machakos, tukifanya hivyo, wenzetu ambao wameishi na kupata biashara na kuoa na kupata mashamba kwingine, si wataanza kuvurugana na majirani yao? Kuna marafiki wengine hamtakikani kukaa karibu naye. Yule mkabila ambaye alifukuzwa na wabunge, wabunge si wajinga. Members of parliament are not foolish the way he calls them foolish. Unaona, ametoka hapa Ukambani kwa Kalonzo, kwa merry go round, kwa chakula ilikuwa hapa Saikuru. Lakini wakaambiwa, "Saa ile tunapiga William Ruto, mshangilie." Unajua ile mtu ameshiba, lazima ashangilie na bidii kwa sababu amepata chakula. Si ni kweli? Sasa wakashangilia hapo kabisa. Alipotoka wakaenda Machakos. Akaenda kutusi mbunge huko. Imagine anaita huyo mbunge ati nyoka, ati mayai ya nyoka. Na mbunge ako Wiper. Huyo mtu ako na bad manners ama hana bad manners? Kindiki o ta ũu nĩwendaa ateti maumanwe na siasa sya kĩmena, mũaanĩko na numano, na vatili yake kũkwatĩanĩa na kũsisya kĩla mwene nthĩ ũkwenda kĩthũkũmwe, na makĩeteela ĩvinda ya ũteti nĩ kana malike kĩtaanĩ mevũĩlane. Uhuru iko ni uhuru ya watu kutafuta viti, hiyo ni sawasawa. Mmoja akuje ajieleze, kesho yake mwingine akuje ajieleze. Ule atapata ashukuru Mungu, ule atakosa angojee. Mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka, ũla wĩsĩkanĩe kwa ĩsyĩtwa ya Kawaya, nĩwoosie ĩvuso ya kũvũthĩĩsya Gachagua o vamwe na Kalonzo, akĩweta kana onthe maĩ na mwanya wa ũtethya Akenya yĩla maĩ anini ma asumbĩ, ĩndĩ oyu mai na agenda ya kũete maendeeo ala maemiwe nĩ kũete yĩla maĩ na myanya ĩsu. Wanasema ati rais asikuje huku, rais asitembee huku Mkuyuni. Ati nyinyi mnaambiwa ndio rais akuje mikutano ya kuja kutengeneza ile barabara deputy president amesema, ati sasa rais awapatie 2000 awaonge ndio mkuje mkutano. Na mwenye kuongea huyo Suti Kombo, hata wakati mahali anaongelelea hajalipa hiyo 2000 ndio asikizwe. Wakati amekuwa deputy president, hakuna kitu alilipa ndio asikizwe. Tafadhalini, sisi tulimaliza mambo ya ukabila na William Ruto. Uchaguzi wake ulikuwa wa kwanza katika nchi ya Kenya kuachana na mambo ya ukabila, tuanze kujali zile vitu ambazo zina what we call them common issues across the country. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Nthĩnĩ wa ngewa ĩngĩ twĩmĩnengete wito nĩ kana amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩmatũla mũtĩ spika wa mbunge ya Masakũ Mwandu Ann Kiusya na kalanĩ wa mbunge ĩsu vamwe na nzama ya ũthũkũmi nũndũ wa kũsiĩĩa ũthũkũmi wa komitii ya mbunge ya ũkũmũ kana Power and Privileges. Matongoew'e nĩ mũnini wa spika Nzue Mwanthi na ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ Nicholas Nzioka wa Ngondi nĩmaelesya kana komitii ila ingĩ syĩthĩĩtwe syĩthũkũma, ĩndĩ komitii ĩsu ĩkasiĩĩwa kũthũkũma, ũndũ ũla ũendee na kwonzya ũthũkũmi wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. Dan Mwongela nũkũlivoti. Mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ Stephen Nzue Mwanthi na ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ Nicholas Nzioka elesya kana nũndũ wa ũsengy'a kwona komitii ĩno ya maũndũ ma ũkũmũ kana power and privilege ĩthĩĩtwe ndĩsiĩĩwa ũthũkũma. Ndaelesya kana kũsiĩĩwa kwa komitii ĩsu kũthũkũma nĩkũendee na ũngamya maũndũ me kĩvathũkany'o ma ũthũkũmi ũũ wa mbunge. Nĩasya ũmũnthĩ nĩteetha tũkĩte kĩkalonĩ kya mbunge kĩtawa kya Powers na Privileges. Na kĩkalo kyu komitii, ĩ komitii nĩyo ĩno mwona yũngamĩte vaa. Nĩ komitii yĩthaa na andũ atano. Nthĩnĩ wa andũ asu atano, ũmwe nĩ speaker. Kwoou yĩthaa na members ana. Na nĩ komitii yĩthĩĩtwe ĩ frustrated mũno paa mbunge ũkesa kwĩthĩa ndĩũmbana. Yu vatw'ĩkĩte no mpaka makekala nthĩ makasakũa komitii ila syĩkũmbana na ila siteũmbana. In fact, kĩla tũkwona vaa mbunge ya Masakũ nĩ kana yĩna ũkatelo mwingĩ vyũ. Na kwĩ andũ mavangie kũ frustrate kĩla kĩndũ kenda wĩsĩthĩa mbunge ya Masakũ ndĩnasonga. Kwoou ithyĩ ta aheshimiwa vala vavikwa ĩtĩĩtwe, ona ala angĩ, ala ma wendi mũseo, nũndũ yu kĩla kĩvaa ti wendi mũseo, ala ma wendi mũseo, tũke kenda tũokoe mbunge ya Masakũ. Nũndũ wona komitii syatw'ĩka ĩĩ nĩkũthũkũma na ĩla ĩngĩ ndĩũthũkũma, ũũ nĩtũũmwĩta nothu ndetĩka. Yĩtha yĩmaanisha kana ĩndĩ yu ti mbunge ĩtw'ĩkĩte nyũmba ya mũndũ ũla ũnũkwĩka syĩndũ ila ũnũkwenda. Ayasya kĩĩ nĩkyo ngwĩka na kĩĩ nĩ kĩtĩĩkwa. Nake nĩ mũndũ ona ũtaathi levenĩ akasakũa. Na vena katele nene mũno ya andũ angĩ metwa ma service board. Andũ term syoo sya wĩa syathelile na maiĩtwe vaa illegally, and we've been saying it. Tĩasya andũ ametwa ma service board. Mũndũ nũnakũniwe kula na ayumbe, ala aingĩ maasya enũke. Na aisyo asyoke esĩla mũomonĩ wa ĩtina ĩngĩ aendee na kũĩva na mbesa sya andũ ma Masakũ. Na mbunge nĩnaisye nĩ enũke o yuyu. Yu kwoou tĩkalĩtwe vaa nĩ ũkatel, lakini nĩtũũvambana na nĩtũũvetanga ũkatel ũla wĩ vaa Masakũ. Nũndũ ndĩtĩkĩlĩkaa na Masakũ ndĩthũkũma mũthemba ũsu. Kwĩthĩwa kwĩ amwe methũkũmaa, kwĩ angĩ matethũkũmaa. Mũndũ enda akoma aselewa nũkũka wĩanĩ ayasya ũmũnthĩ kũyĩtha wĩa na andũ mayĩnũka. Yu ũsu nĩ ũndũ ũtatonyeka na tũyĩtĩkĩlya. Kĩtumi nĩkyu nĩmenda spika wa mbunge ya Masakũ na clerk wa mbunge ya kaunti ya Masakũ maatĩĩe mawalany'o ala mekĩĩtwe nĩ mbunge na mĩao ya mbunge, na mayĩtĩkĩla komitii ĩsu ĩthũkũme wĩa ũla wayo vate kũmĩsiĩĩa. Spika witũ nĩ subject to na mwĩao wa Powers and Privileges Act, na nĩ subject to recommendations sya Committee on Powers and Privileges. Kwoou, onethwa kĩndũ nĩkĩmwelekelele, aeke committee ĩkomane, tumye ripoti, committee kĩla ĩka recommend kĩkaenda ũdiscussiwa vaya mbunge plenary, report yavĩtũka ĩvĩtũke, yavalũka ĩvĩtũke, lakini aeke kwenda ĩla mwĩao wa mwolota, ũyĩsa ĩthĩa ũsu ti mwĩao kwake. Lakini ĩla ũkwasya CCM masamaniwe, gavana asamaniwe, ũsu nĩw'o mwĩao. So we want to put her into notice kana committee ĩĩ kĩ mwĩao no ĩkakomana na recommendations yake ikaetwe through House Business Committee na sietwe vaa mbunge ya Masakũ tũi discuss. Kuma vala yĩ. Na silo twamũtavasya Senate, no syo nesi ũmwe ya mwĩa kana wambingĩte mbunge kĩ makosa. Na committee ĩsu nĩkwatie petition kuma kwa mheshimiwa ũmwe yaĩtye nĩkwenda ũmanya kana kĩla speaker weekĩte kyaĩ right. Na kyu nokyo nũkũemwa nĩ kũka committee-inĩ oka ũsũngĩa kana kĩla weekie kana kyaĩ right, kana kĩyaĩ right. Ũu ũũka ĩvindanĩ ĩla mbunge ya Senate ĩnaminĩte ũneenanĩsya mathĩna ala mekũmĩlĩte mbunge ĩno ya kaunti ya Masakũ, na yaumbũla kana spika wa mbunge ĩno ya kaunti ĩno ya Masakũ, Mwandu Ann Kiusya, avungie mbunge ĩno atatĩĩe mĩao ĩla yaĩlĩte. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mwako wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. Twĩuma nza wa mwako wa mbunge ya kaunti ya Masakũ, tũthi kũya mwakonĩ wa State House. President William Ruto nĩwakathĩĩa mũno ngwatanĩo yake na mũtongoi wa ODM Raila Odinga ungu wa silikalĩ ya ũmwe kana broad based. Aineenea State House mũsyĩnĩ wa Ilovi kavindanĩ kala wakomana na ndongoi kuma kauntinĩ ya Siaya, Ruto nĩwasya kana nthĩ ya Kenya yenda ngwatanĩo na ti kana ngwatanĩo ta ĩĩ yĩvo kwa oyu nĩ kenda ĩsonge na mbee. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ seneta wa Siaya Oburu Oginga, na ũla wamũĩkĩĩthĩsya Ruto kana maendeea kũũngama nake. Ngavana wa Siaya James Orengo nĩwatũmĩa ũmbano ũũ kũkathĩĩa walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA. You know, when this, I know you know what I mean. But the interesting story is in terms of the claims, the total claims which have been raised so far is 281,907,000, and the amount which has been paid is 180,155,000. And what is pending, and is pending to be paid, not to be like pending bills we have in national government or counties, is 101 million. So it's a good story, I must say. And it has improved our own source revenue also quite significantly. This shows you that our people want development. And we also want to assure you that we don't double speak as people of Siaya and people of my region. When we say one thing, that is what we mean, and we don't mean anything else. If we say we are in broad-based government, we are in broad-based government, we are working, and the principles have been established. So this is not time for us to be talking too much. Let us work. Let us work and work together, because development fears noise. Instability destroys a nation. And that is why this broad-based government is God sent. It is what we need to move Kenya forward. Because some of the decisions we are making are so difficult. For example, we would not have done the leasing of our sugar mills, something we have been trying since I was minister for agriculture in 2009. But it became possible because of broad-based. Because there is nobody now to go and, but the characters who try to go and look for Baba to tell them, "Oh, you see, there is a problem." Baba told them, "No, no, no, no. Go away." Because we did it together. Na mũthyanĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo nĩyatwaĩĩsya walany'o wa kũnyaĩĩkya lĩu kwa sukulu syonthe sya ECDE kauntinĩ ya Masakũ, walany'o ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩw'a kuma ngavana Wavinya Ndeti alika kĩvĩlanĩ. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa kĩsomo kauntinĩ ĩĩ, Doctor Consolata Mutisya, nĩ kana silikalĩ yĩkĩĩte mawalany'o aa nĩ kana kũtetheesya ũtalo mũnene wa syana ila siũthi masukulunĩ asu ma ECDE. Ĩngĩ aineena kavindanĩ ka kũnyaĩĩkya lĩu kwa amanyĩw'a aa, minista ũũ nĩwenda ateti mavete ũteti mawalany'onĩ ma kĩsomo ala maendee na kũtwaiwa nĩ ngavana Wavinya. Dan Mwongela nĩwasyokethya na ĩlivoti. Minista mũveanĩ wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Consolata Mutisya elesya kana kwĩ ũmũnthĩ nĩmaendeea na ũtwaĩĩsya walany'o ũsu wa kũnyaĩĩkya lĩu ũla wambĩlĩilw'e nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ na wĩthĩĩtwe ũtetheesye vanene amanyĩw'a ala me nthĩnĩ wa masukulu ma ECD konanĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ĩno. Twĩ na ĩseso ya ũnyaĩĩsya lĩu wa ECD centers sitũ sya Machakos County, yĩla nĩ kũnengana lĩu wa, kũnengana mũsele na mboso katika sukulu sitũ. Yĩĩ nĩ ĩseso yĩthĩĩtwe yĩendee kuma ĩla Excellency Gavana Wavinya walikile 2022. Nĩtũnengaa syana sitũ lĩu na tũkainenga yĩia. Syana sitũ syĩsaa lĩu mĩthenya ĩtano kwa kyumwa, Monday to Friday, nayo yĩia manyw'a mĩthenya ĩlĩ. Ĩseso yĩĩ nĩtwonete yĩtethetye mũno kaũntĩ yitũ na masukulunĩ maitũ, nũndũ syana sitũ nĩsyongelekile masukulunĩ on enrollment. Tũyambĩĩa twaĩ 37,000, na yu syana syĩ over 47,000, kwonany'a kana nĩ ĩseso ĩseo, nĩ mũvango mũseo, syana syendete syongelekele isome. Ĩvindanĩ yĩu nĩwaendee na ũthuthya asyai maumĩlye syana syoo masukulunĩ aya, ndakũlya namo ateti mavete ũteti maũndũnĩ meũkonĩa mĩlati ya kĩsomo vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Kĩla ndonya ũkũlya asyai nĩ kana ndũkekale na mwana wĩ mũsyĩ ũvikĩĩsye myaka ya ũthi sukulu. Ketha mwana waku nĩwavika myaka 3, mũete sukulu sitũ sya kaũntĩ, oke asome, nũndũ ndũkathĩnĩka nĩ lĩu kana nĩ yĩia mwana waku akenũka avũndye, na ndũkathĩnĩka ona nĩ fees. Sukulu sitũ nililaw'a, nĩ well taken care of. Kĩla ndonya ũkũlya anasiasa, kindly, mũikongele siasa ĩsesonĩ yĩĩ ya lĩu na yĩia. Kĩĩ nĩ kĩndũ kĩũtethya mwene nthĩ, sana sana kĩkatethya asyai. Syana syai sukulu, mũsyai ndekethaa na thĩna wa ũmanya syana syĩya kĩ, mwana wake akenũka avũnie. Kwoou ena saa sya ũthi kũmantha mbesa kana kũmantha livelihood yake. Kwoou nĩmũkũlya mũno, mũikalikye siasa kĩndũnĩ kĩĩ. Nĩ mũvango ũendeeaa, na syana sitũ syĩsaa o throughout the term. Na yu ta yu, ithi maloli aa mwona na lĩu ũyũ wĩthi in our 40 sub-counties ũmũnthĩ, nĩ kana kuma ũnĩ ũtwawe kĩla sukulu itũ ya government, kĩla syana kuma ũnĩ kana kuma ũke syambĩĩa ũya lĩu. Syana sitũ syĩsaa lĩu mana. Nĩ ĩvango ngavana witũ weekie nĩ kana atetheesye asyai methe mena time ya ũthi ũmantha lĩu, ya ũthi kwĩka maũndũ ala angĩ ma economic growth, nĩ kana nũndũ nĩsĩ mwana wake e sukulu na nĩ mũsũvĩĩku. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Syethĩwa syĩ ndatĩka 40 sya vilingi wa maũvoo, twĩvika vau na ndiumaala maũtũmanĩo mavũthũ nũndũ wa masaa. Siasa mbaya, maisha mbaya, maisha ni ngumu, lakini hawa wanaongea kwao ni sawa, lakini tungoje 2027, God knows, but nobody knows tomorrow. Ndanaweta ĩsyĩtwa yake, naongea kasi ya Erastus, nĩona Akamba nĩtũũthũkũmwa. Ketha James Orengo anewa project ya 2.5 billion, ona itũ tũetewe maendeeo siasa tũkakũna 2027. Caleb MP Masakũ na atongoi ala angĩ maete maendeeo nĩmo twendaa kwa oyu. Nĩ chairman wa Ngelani kana chairman Ngelani Jackson Mutisi, kana Jackson asya nĩasya andũ maye mbesa na mamanye kwathwa miradi ti kw'o kwĩkwa. Na ĩndĩ maũtũmani angĩ elĩ kwa ngalĩko ya YouTube, kwa mĩtũkĩ ve mũndũ ũkũmbĩa Erastus. Hello Erastus, nĩtawa Jeremia Nzamalu. One term is a must as far as Ukambani politics is concerned. Nake Elijah Muthui akasya one term. Tũkathi vaasa saa 3:30, nĩtwĩtha twĩũka ĩngĩ na vilingi wa maũvoo. Nĩ nake Terry Mwende, ũla walyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo kwa oyu, amba ũtiwa nesa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa.